Lekcja pod tytułem Wyłączanie wspólnego czynnika przed nawias. Na poprzednich lekcjach uczyliśmy się m.in. jak mnożyć sumę algebraiczną przez jednomian albo przez liczbę. No a teraz będziemy wykonywali czynność odwrotną, czyli będziemy się starali z sumy algebraicznej, na przykład takiej, utworzyć iloczyn, żeby przed nawiasem była jakaś liczba albo jednomian, a w nawiasie suma algebraiczna. Po co to jest? No, za chwilę się wyjaśni. Najpierw dowiedzmy się, jak to się robi, a później Ci pokażę przykład, że to się bardzo może nam w przyszłości przydać. Czyli cóż, dążymy do tego, żeby coś przed nawiasem się pojawiło, liczba albo jednomian, a w nawiasie suma algebraiczna. Ten wspólny czynnik to jest właśnie to coś przed nawiasem. Co to jest wspólny czynnik? To jest albo liczba, albo jednomian, czy na przykład liczba 5, albo jednomian na przykład 7a. Taki wspólny czynnik, przez który da się podzielić każdy z jednomianów naszej liczby, naszej sumy algebraicznej. Mamy takie jednomiany 4a, 6b i 8. Przez co z każdy z tych jednomianów da się podzielić. No jak sądzisz? No tutaj dobrałem na początek bardzo prosty przykład. Widzisz, tutaj każda z tych liczb jest parzysta, więc na pewno da się podzielić przez 2. A może da się podzielić przez 4? No niestety nie, bo szóstka się nie dzieli przez 4. A może da się podzielić nie dość, że przez 2, to na przykład przez 2a. 4a by się dało, ale już 6b i 8 nie da się podzielić. A więc zostaje nam samo 2. Czyli, tutaj wytrę to, bo już dokonam właściwych zapisów. Przed nawiasem pojawia się nasz wspólny czynnik, czyli ta liczba, przez którą damy radę podzielić każdy ze składników, każdy z jednomianów. Czyli wypisaliśmy wspólny czynnik, piszemy razy, albo nic nie piszemy, bo jak pamiętasz, kropkę przed nawiasem można pominąć. I teraz w nawiasie wpisujemy wyniki dzielenia. 4a podzielić na 2 to jest 2a. 6b podzielić na 2 to jest 3b. 8 podzielić na 2 to jest 4. I gotowe. Dokonaliśmy wyłączenia wspólnego czynnika przed nawias. No a teraz może się zastanawiać po co? No to pokażę Ci. Zobacz. Ta sama suma algebraiczna, tylko że w liczniku mianownika. W liczniku ułamka, a w mianowniku mamy dwójkę. Pamiętasz, co nam się tutaj zrobiło? Myśmy włączyli 2, czyli mamy 2, a w nawiasie 2a dodać 3b dodać 4. Teraz jest kreska ułamkowa i pod kreską 2. Co możemy zrobić? Skrócić. I zostanie nam tylko to, co było w nawiasie. Po opuszczeniu nawiasu dostaniemy 2a plus 3b plus 4. I popatrz, z takiego paskudztwa zrobiła się nam taka bardzo prosta, elegancka, miła suma algebraiczna. To się bardzo będzie nam przydawało w następnym dziale, kiedy będziemy się uczyli rozwiązywać równania, a później jeszcze w następnej klasie w rozwiązywaniu układów równań. Często będą takie brzydkie postacie, że będzie ułamek. I wtedy pierwszym krokiem będzie dążenie do uproszczenia i właśnie ta umiejętność wyłączania czynnika przed nawias wspólnego będzie tutaj niezbędna. Dlatego na tych lekcjach się właśnie tego uczymy. No to teraz poćwiczmy sobie, skoro to takie ważne, dalej. Kolejna suma algebraiczna. Proszę bardzo, tu mamy pierwszy jednomian, tutaj drugi, tutaj trzeci. Przez co tutaj można to wszystko podzielić. Przez 2 się nie da, no bo AB się nie podzieli przez 2. Ale zauważ, że tu da się każdy z tych jednomianów podzielić przez a. Ten się podzieli, ten i ten. No to wypiszmy. A w takim razie jest wspólnym czynnikiem przed nawiasem, a w nawiasie wyniki dzielenia. AB podzielić na a? No napiszmy sobie AB podzielić na a. Skąd ta dwójka? Jakieś dziwne skojarzenia. Podzielić na a. Dobrze jest sobie napisać w postaci ułamka, bo tu od razu widzimy, skraca się i zostaje samo b. A teraz 2a podzielić na a w postaci ułamka, skraca się ułameczek i zostaje samo 2, czyli plus 2. I teraz 4a kwadrat podzielić na a.
to jest 4a kwadrat podzielić na a pamiętamy, że a kwadrat to jest a razy a, jedno a się skróci i zostaje nam 4a. Proszę bardzo, plus 4a. Gotowe. Jeszcze poćwiczmy. Następny przykład. Co tu wspólnego? Literka? No niestety nie, bo wszystkie różne. No, liczby parzyste, czyli przez 2. A może przez 4, bo to by się dało. Pierwszy jednomian i trzeci jednomian. O, tu mamy pierwszy, drugi i trzeci. No niestety pierwszy i trzeci dzielą się przez 4, ale drugi się przez 4 nie podzieli. Bo to musi być dzielenie bez reszty. Musi nam wyjść w wyniku liczba całkowita. Nie może wyjść ułamek, ani dzielenie, ani wynik z resztą. Więc naszym wspólnym czynnikiem jest dwójeczka. No to dzielimy 4b na 2, 2b. Już nie będę się bawił w takie rozpisywanie jak tutaj. Tych dzieleń mam nadzieję, że to w pamięci jesteśmy w stanie wykonać. Minus 2a na 2 to jest po prostu minus a. Minus 8c na 2 minus 4c. I gotowe. Następny przykład. Co tutaj, jaki mamy wspólny czynnik? Tu jest trójka, ale tu jej nie ma. No to nie pasuje. Tu mamy z, tu mamy z i tu mamy z. No to z. W takim razie będziemy dzielili przez z. Z wędruje przed nawias. 3zy podzielić na z to jest 3y. Teraz minus z do kwadratu podzielić na y. No napiszmy sobie minus z do kwadratu podzielić na z. Przepraszam, powiedziałem, że przez y. To jest minus z razy y na z. Ciach, ciach. I zostaje nam minus zy. No to wpisujemy minus zy. I ostatnie 3z na z to jest po prostu 3. Przedostatni przykład. Co tutaj mamy wspólnego? Popatrzmy najpierw na liczby. Najpierw się warto liczbom przyjrzeć. Mamy tak, 4, 8, 16, wszystkie parzyste. Ta się dzieli przez 4 i ta, i ta. To fajnie. 4 na pewno. A może jeszcze coś z literkami. Zobacz, tu jest a i tu jest a. A więc da się zrobić wspólny czynnik 4a. No to piszemy 4a i teraz zaczynamy dzielić. 4ab podzielić na 4a. 4ab podzielić na 4a. A się skróci i czwórka się skróci. Zostanie b. Teraz 8a kwadrat b kwadrat. 8a kwadrat, czyli a razy a i b kwadrat podzielić na 4a. Jedno a się skróci i tutaj też się skróci. Tu jest jedna czwórka, tu są dwie czwórki, czyli mamy 2ab kwadrat. 2ab kwadrat. Widzisz, to było skomplikowane, dlatego warto sobie na początku rozpisywać na te dzielenia z kreseczką ułamkową. I ostatnie, minus 16a. Pamiętaj, żeby to zawsze ze znakiem traktować. Minus 16a podzielić na 4a. Minus 16a podzielić na 4a. A się skraca, tu jest jedna czwórka, tu są 4 czwórki, więc tu mamy minus 4, a więc minus 4. I gotowe. I jeszcze jeden ostatni przykład, o taki z ułamkami, żebyśmy widzieli, jak coś takiego brzydkiego zamieni się na bardzo elegancką postać. Oddzielnie traktujemy ten ułamek i ten ułamek. No najpierw nas interesuje ta suma algebraiczna. Co tu jest wspólnego? Trójeczka, prawda? Bo szóstka się przez 3 podzieli i 3 też się podzieli przez 3. Czyli tutaj wspólnym czynnikiem jest 3. Od razu przepiszę kreską ułamkową i mianownik, no i zabieram się za wyłączanie wspólnego czynnika. Już ustaliłem, że to jest 3. 6x podzielić na 3 to jest 2x. A teraz minus 3 podzielić na 3 to jest minus 1. Przepisujemy to, co od razu można przepisać i teraz zajmujemy się tą sumą algebraiczną, przez co się podzieli zarówno ten jednomian, jak i ten. Przez 4. A więc 4 jest wspólnym czynnikiem. Przed nawias go i dzielimy. 4y na 4, y. 8x na 4, 2x. O. I gotowe. No. Zadanie wyłączenia wspólnego czynnika przed nawias już wykonane, ale uprośćmy to dalej. No to upraszczamy. Tu się trójeczki skracają, więc nam zostanie 2x minus 1. Tutaj też możemy skrócić. Tu jest jedna dwójka, a tu dwie dwójki, czyli mamy minus 2y plus 2x.